Tego, tam ci rozświetlą na kanale, nie? Tylko ręka sobie nie może robić, trochę składowniką nie wychodzi. Ale Marcin, Dobra, to tylko wyjedzie i idziemy tam. Dobra, idziemy.
ale wie tak, takie malutkie ma kółka. Tam duże, a tu malutkie kółka. Fajna, nie? Ciuchcia. I nie ma, i teraz tył widać ciuchci. Taka wielka. I zrobi jeszcze ciuchci. Tutaj możemy jej popać. Jak się będzie chowała, nie? No w kotle, no. Znaczy w piecu, no w palenisku, no jak to? Pod tym węglem czy tu? Gdzie? No tu, to przed maszyniściem. Tak dalej, też dopuścimy tu pana, to do pana. Najciekawsze.